Сен жыладың жігітім, көп көрдім деп тұрмыстың тапшылығын, қайтпады деп жұрт кеткен жақсылығын. Сен жыладың, бір қатты соқ қалдым деп, бақытсыз болып қалдым деп, жәжа жарар, өткен күн оралар ма? Қарау керек бауырым саған алға, басыңдағы бөрік пе, орамал ма? Көтергіне басыңды қалай бұның, мұз бол беріп кеткен бе бар айбының? Көтергіне басыңды, күніңді босқа өткізіп бедің? Тағдырың неге сыр айтты сараң? Өмірдің барлық сәтсіздіктерін бақытсыздық деп кім айтты саған? Кім айтты саған? Тұлпарды сүрінбейді деп, асауды мінілмейді деп, ақ көйлек кірлемейді деп, қара ешкім жүген ағаш қайтадан гүлдемейді деп. Кім айтты саған? Жұрттың бәрі мейірбан арайлы деп, жұрттың бәрі шындықты қалайды деп, биікті ардақтайды, асылды қорлатпайды деп. Қиналып бекер алаңдадың ау, ойыңды шығар өріске. Өзіңе айтшы ғаламда мынау жеңудің бәрі жеңіс пе? Жігітке арман жеткізіп пе де өз сорын өзі жеңбесе? Өмірдің барлық сәтсіздіктері бақытсыздық емес, ендеше.